Alipo oyimba ena kuno ku Malawi amene adabadwira mu mkaka. Kuona zithunzi zawo zakale ndi kuona mmene akuonekera pano, chosintha chimangokhala kukhwima nkhope basi, kuonetsa kuti munthu uyu wadya makhrisimasi ochuluka ndithu. Koma lero Factory 265 Media yabwera ndi video ya Oyimba 8 amene akwanitsa kudzichotsa m'matope kuti tione mmene ankaonekera kalero akuyenda pansi ngati chiweto. Pamapeto pa videoyi tiwuzeni oyimba amene mukuona kuti moyo wake wasintha kwambiri nkupita kwa nthawi kuposa anzake onse mu mndandanda umenewu. Tiyambe ndi pa namba 8. Pa namba 8 pali Maselba, ngakhaleyo wakhala nthawi asakutulutsa nyimbo, koma tinaona chaka chino anali mmodzi mwa oyimba amene alandira ndalama zambiri kuchokera ku Kosoma. Komanso tikaona zithunzi zake za Maselba zikuonetsa kuti yayi kangachepe mthumba kalimo. Koma kodi mukudziwa zokuti mbuyomu ankaoneka bwanji Maselba? Tiye tibwerereni kumbuyo. I was living in my page, actually waiting for the time of my blow and better than World Cup, I made it, some didn't get it. I'm kinda like Wako Chaka sign, so I did it. This was a dream back then, thought it wouldn't come true. But with more work, I see land I'm getting through. And I'm kinda new, something like swung through. Singing so high, like the... Pano tili pa namba 7. Pa namba 7 pali Mwanache. Mwanache ndi mmodzi mwa marapa abwino kwambiri kuchokera kuno ku Malawi. Ngakhale iyeyu sikuda kumveka kwenikweni pa nkhani ya zoyimbayimba masiku ano ngati mmene zinkachitikira kale, koma tikamuona mmene akuonekera pano zikuoneka kuti yayi moyo wake uli pabwinoko. Koma kodi mudziwa zokuti Mwanache ankaoneka bwanji pa dzana? Tatiyeni tibwerere kumbuyo. Kujenda pamodzi ndi nthawi ndikupanga zinthu mwa machawi ndikuyesa mitundu ya anthu kosiyana-siyana m'Malawi onse amadziwa pamene ndikafuna uzafika nonse munthu mpetsi zimene ndikafuna uzachita lija linali kale maloto wanga ndazinzanga tikamakhala kukambirana upanga limodzi kulimbikitsana inde zinayambapo weka now is the time ungokhala pupulike makola chomene timenya rise. Tili pa namba 6. Pa namba 6 pali Sent, ameneyu ndi mmodzi mwa oyimba awiri amene alandira ndalama zambiri kuchokera kuno ku Malawi kuchokera ku bungwe lija la Kosoma, chifukwa Sent wapeza 9 million kwacha kuchokera ku Kosoma. Tikaona mmene ma views akakuyendera pa YouTube ndi ma streaming platforms ena, Sent ndi mmodzi mwa oyimba amene akuchita bwino kwambiri kuno kwathu ku Malawi. Ngakhale tikaona zithunzi zake zimachita kuonekeratu kuti katswiriyu iyayi sakukanda, koma bwanji pano tikaone mmene ankaonekera kalekale mbuyomo. Igada makalila kukalila beli moti, igada gonda, igada majezela kujezela beli moti, igada gonda, igada mayendela kuyendela beli moti, igela bembala imoti, gonela mpasa imoti, ona tsono nzati wakwa, na oso ndima wakwa, nkumakona, nkumalota, nilina kumucha onona, koma kungotitimuga, kuonana kulepela kukona, ango ya samula ninjala, inindala ya kulepela kulankula. One last kiss before I go, before I go, it's a day. One last kiss before I go, before I go, it's a day. One last kiss before I go, one last time, it's a day. Before I go, before I go, it's a day. Pano tsopano tili pa namba 5. Pa namba 5 pali oyimba amene masiku ano ngakhala kutulutsa nyimbo apa ndi apo, koma kwambiri watchuka chifukwa cha tsamba lake la mchezo la Facebook amene ndi JB. Tikamuona ma live yake, tikaona zithunzi zake, zimaoneka kuti yayi yeyu moyo wakenso pakali pano udasintha. Tibwerere m'mbuyo tikaone kuti mu zaka zoposa 10 zapitazo JB amaoneka bwanji. Shala pala paka mama wakumenya bawa uchile ndi adina jole bima one wire black tire inde more fire we like to party iwe utawa kubabola ability baka ukwawa maso kuti pyu baka mimba uwawa kutoba kuzanza dola kumwaza pamalo kutanza nyama kulasa. It's a party from 1 to Saturday feeling irate from Monday to Sunday. Shake your body if you love Charlie body, shake your body. If you love to party, girlfriend she naughty, she don't like Bacardi. I'm a konda bage, I'm a suda bande. Zikamu kagari, it's a party, Mr. Jale Jale, izo zake zake. Tsetsereka tifike pa namba 4. Pa namba 4 pali KOK. KOK arguably ndi mmodzi mwa oyimba akulu kwambiri kuno ku Malawi pakali pano. Tikaona mbali zambiri KOK akuchita bwino ndithu, ngakhale mzithunzi zimaoneka kuti KOK
ali ndi kanthu, koma pano bwanji tibwerere m'mbuyo tikaone mmene zinthu zinalili kalekalero. Ungaringaralira uja nambale analanda nemtima ukuwawa kaonana ngakukanda tendele kumasowa ndikakuona onakula mumtima mumkawa umomba mwina sigulina unditawa sunadi mfambala wabanta hadafari ndi ukalamba kumananga ndikangokhala porina peso sirifandu wamba ndilola ndipite ndikapangiza sekolo latu iwe ndilola ndipite ndikapangiza haratu iwe ndilola ndipite mwinaringaza kabesina ife ndilola ndipite mwinena peso ndikumangazina iwe. Kutsetsereka pano tsopano tafika pa number 3. Pa number 3 pali Gwamba. Mphekesera zimamveka kuti Gwamba ndi mmodzi mwa oyimba ochita bwino kwambiri kuno kwathu ku Malawi. Komanso iyeyu wakhala kupanga zinthu zosiyanasiyana, kupanga ma event akuluakulu kwambiri kuposa oyimba wina aliyense kuno kwathu ku Malawi. Tikaona zithunzi galimoto imene amayendera zimachita kuonetsa kuti Gwamba ndi mmodzi mwa oyimba amene akuchita bwino kwambiri pakali pano. Koma kodi moyo wa Gwamba unali bwanji m'mbuyomu? Tiyeni ngati 10 yakwa push T round hospa beat hip hop ine Bruce Lee vansi kutoka ine osadanda kuyesesa kundiyabwa ine osakanda tine blank space vansi ima ndifila ndikumenya mabiti kuwasiya akulila mwana iwe suli siku kunama ukungo yatsemula ndikuya sister wako nde usandiyesemula tawu yakwananga nachela alamu soba nje ukandifuna undipeza mbalamu chichifana chozimva ngati chikuzitoka joka chili eo marime kungovoka kuchechi ndine PA munyimbo ndine murderer pateni ndine last born munyimbo ndine fazala ndine rap soldier koma ndili mu civilian mumva kuwawa simunati ingo. Pano tsopano tili pa number 2. Pa number 2 pali Malinga Mafia ameneyu ndi mmodzi mwa oyimba a danso akulu kwambiri kuno kwathu ku Malawi, ndipo amapatsidwa ulemu kwambiri ndi anthu okonda nyimbo za danso komanso wena amene amakonda kumvera nyimbo chabe. Tikaona mzithunzi zimaoneka kuti Malinga Mafia sikuti zinthu zikumuvuta yayi, koma kodi mbuyo moyo wake unali bwanji? Tiyeni tikaoneni mmene zidalili mbuyomu. Malinga top shot up on $1 million style. Marcelo in the plenty man they feel a fancy Kylo. But the akazi 20 number young up and a dial. And a real top shot I'm in a play with the boy. Malinga top shot up on $1 million style. Marcelo in the plenty man they feel a fancy Kylo. But the akazi 20 number young up and a dial. And a real top shot I'm in a play with the boy. When you see me you see the Star Wars, but a Gigi and Marcos. Kakali pa kantini some na fike po panando. Ustale beto Carlos. I'm the feel up for some Carlos. But leading me fry and wages the pilot. The park ya muketo nango chuko po Sadinho kaba. Nyimbo zanga mazifila ana mwino mpaka. Fancy mandi toka fana umakila. Nyimbo zako zizoto lowa eza kozo chila. Pano tsopano tafika pa number 1. Pa number 1 pali Pixe. Pixe ndi mmodzi mwa oyimba abwino kwambiri akuno ku Malawi amene wakhalanso ali relevant mu industry kwa nthawi yayitali. Pano bwanji tibwerere mbuyo tikaone kuti asanafike pooneka mmene akuonekera mu chonchi mbuyomu amaoneka bwanji. Tiyeni tibwerere kumbuyo osayiwala kutiuza kuti kodi katswiri amene mukuona kuti moyo wake wasintha kwambiri kuposa akatswiri onse amene ali mu ndandanda umenewo ndi ndani? Tiuzeni mu comment section.